Ku belai pi baro kene kade kecing metip ya ki khobor laj kam ki balaj apo shalong ki balaj apo kani grim hospital bat kalapan mi hado chis pa alai po teliki pos ki balaj apo kani grim hospital ala ki jong ki pos baper bat ya kini ki pos ba pi ban apply ya kini ki pos ki don nadu ka kerdan pule ya ki bala pendep ya ka kelas H sajrong ila ban apply ya kini ki pos te sa sengap ya kini ka video hado kebakut kenang ba pin sau thu company hak by day bat kini ki pos bat ya ki wiki jing dan kam dekani grim hospital kalak hot online application ya ki candidate pan pendap ya ki ne ki pos grup B bat grup C bat kalapia ru hala ki jong ki pos baper bat ya kini ki pos ya ban apply online hapo ka website jong kani grim tiga last date ban submit ya ki application kandai hado ka arp sau terik manai basau arajar arpsan Yemen tangin ya pegno ya kini ki pos kapos banikong kadai nursing officer number of post sispa santli baro bat lai phau nakam taki UR sau punyo nakam taki OBC kat new nakam taki SC ST arteli IWS kenai teli bat ndru post ki bahap hapo UR kidai ya ki PWBDS kajing seu kadai level 7 nang taka qualification bat ke experience pidai mempendep ya ka BSc honors nursing lane BSc nursing from an Indian nursing council lane state nursing council akinok university lane institute lane BSc post certificate lane diploma in general nursing midwifery pat pidai ruban register kumkinos bat midwives hapo ka state lane Indian nursing council tikasnem pat kadai hadu lai pusnem bat na kamtaki ST hadu lai pesansnem papio ban apply kapus baar kadai stur kipar kipus balaj lai teli UR arteli sipau OBC kajing seu kadai pe level 6 nang ta ka qualification pidai mempendep ya ka bachelor degree in any stream lane diploma lane degree in material management warehousing management purchasing logistik public procurement kasnem kadai hadu ulai pesan snem kapus balai radiografer lai teliki pos UR arteli UASC kajing seu kadai pe level 6 ka qualification kadai BSc honors in radiography lane BSc in medical technology X-ray kasnem kadai hadu ulai pesan snem bapio ban apply kapus basau medical social worker UASC ka salary kadai level 6 ka qualification master degree in social work lane applied sociology but sisnem ke experience haka practical sayan kumu social worker kasnem kadai hadu sau pesan snem bapio ban apply kapus basan kadai technician endoscopy lane coloscopy arteli kipus UR arteli kasalari kadai level 6 ka qualification 10+2 pidai mempendep ya ka kelas 12 hak kasayan lane BSc lane diploma in endoscopy colonoscopy bat lai snem ke experience haki hospital te kasnem kadai hadu lai pesan snem kapus bandreu technician nuclear medicine sau teli kipus lai teli nakam taki UR UA nakam taki OBC ka salary kadai pe level 6 ka qualification kadai BSc in any discipline MSc nuclear medicine radiation safety officer certificate lane diploma in medical radiation and isotope technician tikasnem kadai hadu lai pesan snem kapus bahnyo kadai health inspector UA UR salary pe level 6 ka qualification kadai BA lane BSc but sisnem siteng ka training course for multi purpose health worker lane asnem ke experience kumun multi purpose health worker in teaching lane health institution kasnem kadai hadu ulai pesan snem
Kapus bapra kadai junior akau officer UR newtally jingseu kadai level 6 ka qualification part degree pass pidi pande beka degree hakino kino but arts nem ke experience in cash akau but budget work haki government office tekas nem kadai hadu lai pesan nem kapus bakandai kadai junior engineer UABC ka salary kadai pe level 6 ka qualification kadai bachelor degree in electrical engineering lane nem diploma in electrical engineering kasnem kadai hadu lai pesan nem kapus basipau pharmacist iwe ipos ST iwe ka jingseu kadai pe level 6 ka qualification pat diploma in pharmacy lane bachelor diploma lane bachelor of pharmacy lane doctor of pharmacy pat pidi ruban register kum u pharmacist hapo ka pharmacy x kat kandai sapopra tegas nem kadai hadu lai pas nem kapus bakat wei kadai technical assistant UAST ka salary kadai pe level 5 qualification pidi mempendep ya ka BSc haka radiology teknik but arts nem working experience in radiology techniques lane kelas 12 pass haka sayan but pidi banton ke arts nem ke diploma haka radiology teknik kasnem pat kadai hadu lai pesan nem kapus bakat ar kadai ECO technician iwe ipus nakam taki ST ka salary kadai pe level 5 ka qualification pidi mempendep ya ka BSc haka fisik lane nem haka diploma haka elektronik lane electrical communication tekas nem kadai hadu lai pesan nem bapio ban apply kapus bakalai kadai sanitary inspector artelikipus UR UST ka salary kadai pe level 5 ka kelas bapio ban apply kelas 10 pass bat pidir bandon ka certificate jongka sanitary inspector training but nem ke experience tekas nem kadai hadu lai pesan nem kapus bakat sau kadai security guard iwe pus nakam tak UR ka salary kadai pe level 2 ka qualification kadai kelas 10 pass kas nem hadu lai pesan nem nang tak kapus bakat san record collect iwe pus nakam taki EWS ka salary kadai pe level 2 ka kelas pidi pendep ya ka kelas 12 bat pidi ruban nang bantaj lai pesan kentin haka minute bat pidi ruban don ka certificate course in komputer lakumno lai banai kasnem kadai hadu lai pesan nem kapus kanreu kadai driver grade 3 iwe EWS kipus kibalaj level 2 ka jingseu lane ka salary ka qualification pat kelas 8 pass bat nem kum u service home guard lane civil volunteer bat pidi ruban don ka valid driving license tekas nem kadai hadu lai pesan nem kapus bakan nyau kadai darkroom assistant iwe nakam taki pus iwe nakam taki EWS ka salary kadai pe level 2 ka qualification part kadai kelas 10 pass bat ka diploma in radiography sisnem bat sisnem experience kum u darkroom assistant tekas nem kadai hadu lai pesan nem bapio ban apply nang tak application fee yakini kipus kadai sans pa yaki general lane OBC but ars pa san pau yaki ST SC EWS candidate teki candidate kibakwa ban apply yakini kipus via ban apply online hapo ka website jong ka nigrem https://www.nigrem.gov.in te ngan sabu hapo ka description below ya ka website te kelas det bakhado pat bakin pedang yaki application kandai hadu ka arp sauterik banai basau arajar arpsan te kibakwa ban apply sale no kamkuloi te tang kini kicing petip ko blai sibon